Assalamu alaikum, aijja 19 tarík, 3 mac, 2026. Ehón abar notun gorí larái cúru óiye dé, ziyán niki Hormuz hoiyóre border asé, doijja asé, yíanor mazé Israel, Iran, Amerika, e tin decót ehón larái óiye dé, yíanolla bóliyoré larái híkka ehón soler dé, notun gorí abar yíanolla bóliyoré. Ehón yíanolla bóliyoré fura duniyaiye híkka nozor diyé, ar yían loiyóre fura rajnitir góthona ókkol ki óiyer bari óiyer aiyér bóli hoiyé. Ehón fura duniyair uzu nozor de dé, mani hotá ókkol, fáisala ókkol de dé, hítara ehón hítara discussion goríle yían loiyóre ehón hítarar hotá nofúner, ar hítarar uzu mani sók nodiyóre ehón sádharon pablik ókkolor nozor ehón aremmikká óigiyoi bóli hoiyé. E Hormuz zaga ennán, e doijja ennán beci unnoti gorí fare dé, mani beci torki ókkol gorí fare dé, héndilla doijja bóli hoiyé. Híanoré Irane mani atkaiyóre rakí diyé, honó cip nosolibolla bóli hoiyé. E Hormuz zaga híanottú fura duniyair mazé tel ókkol supply goré bóli hoiyé Amerikattún. Ar Amerika cip ókkol bondó gorí félaiye yíanolla bóliyoré. Aró hoiyé dé Iranor uore hámla goijjé dé oinno rasta loiyóre, kintu kiyólla ar rasta loiyóre Amerikare ki gorí félaiye, atkai félaiye bóli hoiyé. Kintu zalani bazaror mazé telor dam beci bari giyé bóli hoiyé, aró oinno oinno decór giya ókkol yíanttú aite dora bóli hoiyé tel ókkol loi. Larái zettót mazé cúru goijjé, Mistar Cúkure uñciyar goríyoré hoil dé, kintu e Hormuz zaga yían zodi bondó gorí féle dóile Iranottún fura duniyair mazé mani ki ókkol tel ókkol beci dam bari zaibo bóli yían agolottú uñciyar goríyoré hoil. Amerikaye kintu beci kucíc goijjíl zalani bazar ziyán accíl yían sóbsete duniyair mazé ek nombor tuangor goríbolla bóliyoré. Kintu zetó cesta goríbo gorók, kintu ehón ki óigiyoi, tel ókkol beci dam bari giyói, ar ehón tel ókkol omir óigiyoi bóli hoiyé. Donald Trump e hoiyé dé Hormuz ziyán asé yían Amerikalla dán Israel zettót mazé bondó gorí félaiye, fura duniyair dec ókkolore hoi aiccé dé yían hítarare ki gorí modot goríbolla bóliyoré, tará zeén yíanttú azadi gorí soli ai fare fán héndilla goríyoré. Aró hoiyé dé zalani bazarottú zará zará tel kine hé dec híinoré hoiyé dé mani ki añáre help goró gái, modot goró gái, e Hormuz ziyán asé yíanottú asanor sáte zai fare fán héen hoiyé. E Trump e hoiyé dé hotá iín loiyóre Raciyattú beci durbol bóli hoiyóre Amerikare hoiyóre aiccé. Amerikar Donald Trump e ek saidottú hítare nize nize beci barik bóli hoiyóre proud gorí aiyé, ar saidottú híte oinno oinno decóttu sáaijjo modot ókkol saiyóre aiyér bóliyoré yíano hoi aiccé. Aró hoi aiccé dé Washington e eká e foristiti iínoré sáñlon mani cómbob noó bóliyoré hoiyóre aiccé. Donald Trump e búl cíddanto loiyóre Iranor uore hámla goríyoré ehón mocora gorédde antorzatikor uore, mani ki Iranor uore abra hámla goríbolla bóliyoré. Donald Trump or plan óilde Japan, Dokkin Koriya ar China héndilla boro boro dec ókkolore thani aníyoré plan gorí Iranore maribolla bóli hoiyóre héndilla cesta ókkol gorí zar bóli hoiyé. E Donald Trump e hoiyé dé hotár mazé Japane hotá yían raikké bóli hoiyé. Japane aró hoiyé dé añí Washington or fáñti sát asó bóli yían Japanor president e hoiyóre aiccé bóli hoiyé. Norway fosímor dec ókkole hoiyé dé Iranor hámlar mazé mani ki honó dóronor hítara 1200 ufor sagore Iranor drone hámlar mazé tará cip ókkol nofathaibo bóli hoiyé. Norway decóttu hoi aiccé dé tará tel hoóde híba age zendilla far ehón héndilla far bóli hoiyé. Kintu taráre zettót mazé e larái ibár mazé mani cámil óito hoiyé, kiyólla cámil óito hoiyé dé bóli hoiyé, yían ekkán boro question gorí aiccé bóli hoiyé.